Йӕ юбилейы фӕдыл зӕрдиаг арфӕтӕ райста не мзӕххон зындгонд балеринӕ Адырхаты Светланӕ. Кафыд ӕмӕ йӕ арӕхстдзинад ӕвдыста иу рӕстӕг Плисецкая ӕмӕ Стручковаимӕ, Тимофеева ӕмӕ Максимоваимӕ, Бессмертнова ӕмӕ Сорокинаимӕ. Йӕ курдиатӕй дисы фтыдта адӕмы. Галина Уланова та цалдӕр хатты фӕнысан кодта Адырхаты Светланӕйы ӕвӕджиауы тырнындзинад аивады бӕрзӕндтӕм. Уымӕн ӕрбамбӕлдысты йӕ юбилеймӕ йӕ бирӕ ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ йын йӕ кафтмӕ кӕсын чи уарзта, уыдон. Нӕ уацхӕсджыты рмӕг Мӕскуыйӕ. Залы къух бакӕнӕн нал уыдис уыцы изӕр, Адырхаты Светланӕйы курдиатыл иузӕрдион чи уыдис, уыдонӕй. Йӕ хӕстӕджытӕ, хӕлӕрттӕ, ӕмкусджытӕ ӕмӕ йӕ ахуыргӕнинӕгтӕй. Бирӕ азты нӕ кафӕг ӕмзӕххон уыдис Уӕрӕсейы Стыр театры прима-балеринӕ. Ныр йӕ зонындзинӕдтӕ рӕдауӕй тауы кӕстӕртыл. Йӕ ном хаст у балеты ӕппӕтдунеон энциклопедитӕм. Йӕ руаджы та нӕ бӕстӕйы егъаудӕр ӕмӕ кадджындӕр театры сценӕ фӕхъӕздыг вӕййы ног курдиатджын артисттӕй. Столько энергии, столько сил. Уыйас тых, уыйас тырнындзинад, ахӕм куыстуарзондзинад. Кӕддӕриддӕр мӕ дисы фтыдтой Светланӕйы миниуджытӕ. Ныр дӕр мын у канд разӕнгардгӕнӕг ахуыргӕнӕг нӕ, фӕлӕ ма фидӕныл ӕууӕнчы нысан. Адырхаты Светланӕйӕн арфӕтӕ ракӕнынмӕ Ирыстонӕй ацыд нымад делегаци: Битарты Вячеслав, Бибылты Анатоли, Хӕдарцаты Махарбег ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Светланӕйы юбилей канд дунейон аивады бӕрӕгбон нӕу, ӕгас республикӕйӕн сси сӕрыстырдзинады фӕрӕз. Переполняют чувства, чувства Адӕймаг ӕнкъарӕнты бын фӕвӕййы, нӕ республикӕ дунейӕн цы курдиӕттӕ балӕвар кодта, уыдон уынгӕйӕ. Асӕй чысыл стӕм, фӕлӕ нӕ номдзыд ӕмзӕххонтӕй бирӕ егъау адӕмтӕ ӕмӕ бӕстӕты нӕ фӕстӕ фӕуадздзыстӕм. Ныр дӕр та йӕ уӕхӕдӕг федтат, цас адӕм кад кӕнынц Адырхаты Светланӕйӕн, уымӕ ма бакӕсут. Иу ӕхсызгон хабар ма фехъусын кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг. Адырхаты Светланӕ нӕ горӕты разамынды фӕндонмӕ гӕсгӕ лӕвӕрд ӕрцыд Дзӕуджыхъӕуы кадджын гражданины ном. Уӕдӕ Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатоли дӕр ӕнӕлӕвар нӕ сӕмбӕлд бӕрӕгбонмӕ. Юбилярӕн саккаг кодта Хӕлардзинады орден. Фӕлӕ ӕнӕдызӕрдыггаг у иу хъуыддаг, Адырхаты Светланӕ хорзӕхты тыххӕй нӕ фӕкуыста уал азы. Сӕйрагдӕр ын уыдис аивад, цӕрӕнбонты уыдис йӕ уацары. Наша профессия, она очень сложная. Нӕ куыст, зӕгъӕн дӕр ын нӕй, афтӕ зын у. Ӕмӕ дӕ дзы кӕд исты ном райсын фӕнды, уӕд хъуамӕ дӕхиуыл ӕнӕрынцойӕ кусай. Ӕхсӕв-бон нӕ хынцгӕйӕ хъуамӕ дӕхи уацары радтай ацы аивадӕн. Ам цъыкк-уым цъыкк-зӕрдӕйы ахастимӕ балетмӕ цӕуӕн нӕй. Номдзыд балеринӕ юбилейон изӕры адӕмы къухӕмдзӕгъдӕн бауромӕн нал уыдис. Сценӕйыл иу иннӕйы ивтой, кӕддӕр Светланӕ йӕхӕдӕг цы партитӕ кафыд, уыдон. Ныр дӕр сӕ кафы, ӕрмӕст йӕ алӕмӕты зонындзинӕдтӕ йӕ бирӕ ахуыргӕнинӕгты вджид кӕй бакодта, уый руаджы. Аивадӕн йӕ лӕггӕдтӕ нӕма фесты. Хъулаты Юрий, Томайты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.